No i jesteśmy! Witam cię na podpiździu! Kurwa! Gdzieś ty mnie przyprowadził! Przecież tu koń chujem wodę pije, psy dupami szczekają i bociany pionowo startują! Zapomniałeś o dziku, co filtrem hamuje! To jest właśnie świat, o którym nie miałem pojęcia. Ty, a gdzie są wszyscy? Tyle tu chałup, a widać tylko jakiegoś jednego grubaska. Większość tych domków jest pusta. Deweloper złodziej wybudował osiedle chatek bez jebanych komitków. Nikt nie chce się tu wprowadzać oprócz alkoholików. Oni mają swoje sposoby na ogrzanie ciała. Znam ten sposób. Stosuję go przez cały rok. A swoją drogą deweloper całkiem spoko, bo mam sporo miejsca między budynkami zostawił. Siemanko, Marianku. Widziałeś gdzieś taką gadającą, małą, żółtą cebulę? Tą, która by ciągle chlała i wyzywała mnie od grubasów? O, dokładnie tą. O, śpina jebana za krzakiem od tam. Pobudka, żulu. Dzisiaj kurwę! Dzisiaj śpizdę mi tu bulwę rozpierdala od kaca! Ale mi się odbija cebulą! A nie, czekaj! Ja jestem cebulą! Koszmar zaczyna się na nowo! Ech ty mały żółty bulwisynie! Nasz pan cię szuka! Jesteś mu potrzebny! Wyjebane mam na tego chudego degenerata! Sokiem z cebuli to się leczy przeziębienie, a nie potencje! Już mu to mówiłem, ale ten dalej swoje i cieknie do kieszeni w spodniach. Ja potrafię o wiele więcej. Na przykład jestem w stanie zrobić z was wojowników szkołę pradawnej cebuli. Ja dziękuję. Jestem stworzony do magii, miłości i przewijania starców. Brzydzę się przemocą. A wy dwoje, grube i głupszy, przydałoby wam się troszkę ruchu. A, bo ja wiem. Nie lubię się męczyć. Zrobię z was wiedźminów, skurwysyny leniwe. Przejdziecie próbą traw. Sporządzimy magiczne eliksiry, które dadzą wam supermoce. Zobaczycie, będzie zajebiście. A idź, panie bulwa, w chuj. To, pierdolaj. Jak chcecie. Eliksiry są na bazie alkoholu. W zasadzie to czysta woda. Wchodzę w to w ciemno. Ja tak. Wiedziałem, że to was przekona, jebańcy. To teraz zapierdalać do lasu, szukać takiego specjalnego zioła do próby traw. Chwilunia, panie bulwa. Mów mi, Tosiek, wariacie. Okej, więc słuchaj, Tosiek. Moja konkubina Anulka została porwana. Musimy ją uwolnić. A żeby to zrobić, musimy cię oddać mistrzowi. To, zapomnij, mowy nie ma, nie wrócę do tej dziurawej kieszeni. Gdzie ta cała Anulka? Anulka! O, wielka mi różnica. To gdzie ta Anulka teraz jest? Siedzi zamknięta w wieży naszego mistrza. To polej, Marian, to sprowadzę ją tu i teraz. Ej, to może przeniesiesz nas od razu z powrotem do naszego świata, co? To nie będzie takie proste. Będę musiał wyjebać na hejną całą flaszkę. Tylko wtedy osiągnął pełnię swojej mocy. Marian, podaj mnie tą buteleczkę. To kogo oprócz Anulki mnie mam przenieść do tego świata? No mnie i Anulkę, zwierzę tego maga. I mnie, weźcie mnie. Chwilunia, musisz wrócić ze mną. Jedyne, co muszę, to stąd wypierdalać. Nara, różowa landryneczko. Stary mnie zajebie. Cip, cip, koniku. Dolać ci wody do tej kałuży? O kurwa, udało się! Ja pierdolę! O, nareszcie koniec tego koszmaru! Ha, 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 ha! Anulka, oddawaj klucz z piwnicy! Suszy mnie jak skurwysyn! Ty też weń coś dziabnął! Z deszczu podrydnę! No ale dobra, za to, że mnie uwolniłeś z rąk tego debila, to ci się należy, łap! Panowie, zapraszam do mojego królestwa na dół! Trzeba to kurwa oblać! Koszmar zaczyna się na nowo!